Mari kita keluar cek lagi nih menu makan malam saya malam ini, yaitu chicken egg salad. Ini sangat praktis. Ada lengkapnya, ada sayurnya, ada selada, ada jagung, ayam, terus lagi nih ya, macam-macam ya, sampai timun juga ada. Kalau misalnya kita hitung kalorinya tidak sampai 500 ya. Sekitar kalau dengan dressingnya, ini ada dressingnya juga dipilih, yang bisa Thousand Island, bisa banyak macam dressing yang kita pilih. Saya biasa pakai Thousand Island. Ini kalau dengan dada ayamnya sekitar 500.